Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Tuɣalin daɣen ɣer ccbaḥa n wawal amaziɣ, ɣer wawal akked lmeɛna-s, neɣ awal akked unamek-is. Imi awal yessawal, yettnawal, d nnuba ad nefket azal i wawal. Ass-agi ad ken-awiɣ ɣer yiwet n temɛayt n zik-nni, tamɣart akked teslit-is, neɣ timɣarin akked teslatin. Qqaren s taɛrabt: كي تتفاهم العجوز مع الكنة بليس يدخل للجنة. Meɛna asmi ara yessiweḍ wergaz gar tmeṭṭut-is akked yemma-s, ur ixeddem ara amgired, imiren ad frunt irkelli temsal. Ilaq ad yili d netta i d argaz, mi ara yili d argaz, ad frunt irkel tlufa neɣ uguren yellan gar tmeṭṭut-is akked d yemma-s. Ad ken-awiɣ ɣer snat n tmucuha s wazal-nsent. Tamenzut, zik-nni tella yiwet n temɣart qqaren-as Nna Ɛdidi. Nna Ɛdidi tesɛa tislit, tislit-is yefka-yas-tt-id Rebbi ay acek-itt. Nna Ɛdidi-nni tewɛer ciṭuḥ, akken s-texdem teslit-is, mačči akken. Ma tenna-d wagi d aberkan, imir kan ad d-tenṭeq Nna Ɛdidi, ad s-tini d acebḥan. Ma tenna-d wagi d lɛali-t, ad s-tini diri-t, tebɣiḍ kan ad yi-d-tiniḍ akka. Yiwwas deg wussan n Rebbi ikcem-d mmi-s, mmi-s yettwassen d aḥeqqi, yerna iḥemmel yemma-s. Seg wasmi d-yekker tessiɛziz-it, teqqar-as: "Buclaɣem-iw lɛali." Teqqar-as ass kamel i teslit-is: "Mi ara d-yekcem Buclaɣem, ad nemsefham nekk yid-m." Ass-nni ikcem-d kan wergaz, tebda-yas imeṭṭawen temɣart-nni: "Twalaḍ d acu i texdem tmeṭṭut-ik, ur yi-teǧǧi kra, tɛuyer-iyi-d akkit, txuṣ kan ad yi-tewwet, tenna-yi-d aya, tenna-yi-d aya. Ma ur tumineḍ ara, atan seqsi nanna-k Werdiya." Yenna-yas: "Ihuh, a yemma, amek i kem-ttamneɣ ara umneɣ-kem?" Tenna-yas: "Seqsi nanna-k Werdiya i k-nniɣ." Yenna-yas: "Ur tt-seqsayeɣ ara yemma, xaṭer umneɣ-kem." Amek i yexdem wergaz-nni? Yenna-yas: "Tura ad teẓreḍ a yemma d acu ara xedmeɣ, xaṭer," tenna-yas, "ma ur tt-tewwiteḍ ara, ur ttberrideɣ ara, yerna nanna-k Werdiya i teḥqer, nniɣ-as nekk mmi d argaz." Yenna-yas: "Kkes aɣbel a yemma." Iwehha-yas i tmeṭṭut-is timmi, yenna-yas: "Rwaḥ." Yemsefham netta yid-s d akken amzun ad tt-yewwet i wakken ad iraḍi yemma-s. Yeddem aggus, yekkat tasumta, yerra-d tawwurt, yekkat tasumta, tinna tettsuɣu tettɛeggiḍ, teqqar-as: "Dayen, semmeḥ-iyi, ur ttɛawadeɣ ara s-iniɣ akka, dayen, semmeḥ-iyi." Tamɣart-nni tefreḥ dayen kan, tuɣal tesqerbub-d, teqqar-as: "Dayen a mmi, dayen ad tt-tenɣeḍ tura, ha tecɛef." Asmi d-teffeɣ tmeṭṭut-nni, tessared axaṭer udem-is tban-d am akken d ṣṣeḥ tru, tenneɣna akkit, tenna-yas: "Nniɣ-am d argaz i d-sɛiɣ." Tamɣart tefreḥ, tesɛa-d argaz, tislit daɣen tefreḥ imi argaz-is ur tt-yewwit ara, imi yeẓra belli daɣen d taḥeqqit. Wagi mu qqaren medden argaz, d tagi d tirrugza, yessaweḍ amek ara yessemsawi gar taluft, iruḍa yemma-s, iruḍa tameṭṭut-is. Tagi d taqsiṭ tamenzut. Ad ken-awiɣ ciṭuḥ daɣen ar teqsiṭ tis snat, tcuba deg tagi daɣen d tamɣart dima i iweɛren, ɣas ulamma tikwal tislatin i diri, maca daɣen tagi akken i yirkul d acu tesɛa tifrat nniḍen. Qqaren-d daɣen am akka, tella yiwet n temɣart tesɛa tislit-is, tislit-is lɛali-tt mliḥ, tamɣart-nni akka tḥemmel ciṭuḥ izad ixuṣ. Am akka ikcem-d wergaz-nni, tenna-yas: "Tamɣart, tislit-ik neɣ tameṭṭut-ik diri-tt, txemm-iyi aya, txemm-iyi aya, txemm-iyi aya." Ɛedda argaz-nni, iruḥ yewwet s tidet tameṭṭut-is, yerna yiwi-tt, ala ɛad Rebbi surfet-iyi, ur tt-yewwit ara ula d netta, yerra iman-is am akken yewwet-itt, yuɣal yeǧǧa-tt di texxamt-is, yerra-yas-d tawwurt, yenna-yas i yemma-s, yenna-yas: "A yemma, kkes aɣbel, iwiɣ-tt s axxam-nsen." Teɛreq-iyi, mačči akka. Mačči akkagi, surfet-iyi, teɛreq-iyi. Netta yeǧǧa, yiwi-tt s axxam-nsen, ɛad Rebbi, yenna-yas attan di texxamt, ur s-yenni wara belli yiwi-tt s axxam-nsen, surfet-iyi, teɛreq-iyi ciṭuḥ. Umbeɛd, asmi d-yekcem wergaz-nni, ladɣa tameṭṭut yiwi-tt s axxam, tenna-yas a mmi, tenna-yas, tameṭṭut-ik ur yi-teǧǧi kra, tettali-d ar ṭṭaq di texxamt, tettɛayar-iyi-d, tessusef-iyi-d, netta ladɣa tameṭṭut-nni yiwi-tt s axxam. Akka, tikwal seg temɣart, tikwal seg teslit, argaz amcum yeḥṣel gar-asent, ama sseɛd-is a win yessnen amek ara yessemsawi tilufa, yemma-s s lqedr-is, tameṭṭut s lqedr-is. D awal akked lmeɛna, surfet-iyi mi d-ccḍeɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur yettɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Syagi seg taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin.